Kai torbonono subana Buino hamjakma tongkhe Kai torbonono Watwi bai phaima bagi chini belajar kamini Kiranmalano debormani Nokbar mabusung khobor mankha manma logino sung bono sorkari babe DCM hoite rangbo kisa Chubajaka tei mia 3.5 ban 3 bayro horjaka sing personally borni je Nokbar mano nugui thairok mani bagi gai tini apatoto boni nok snamnani bagi sorkari babe bono nok rijak tongo ka nok paisugia ko ka nok bo phano apatoto 3 sakauri tongdrop ব্যবস্থা খাইনান bagi sing mia sariko 3.5 ban 3 bayro horka sini borong gonang Rabindra debor mate angni ji bai Thang kai financial sini amche jara luku tongnai rok omahai nok bai kha kai Watwi bai Nokbar bai phaikai sing sabsomai sing sini lukurok no logrinani bagi ready tong amnimu Ramsongko Jumnia nilmu Kiranmalano